Sweets. Ju ju siji benne bekkunore mui mo Hello Dayun channel-ot welcome gorong bekkunore. Te mui ikke ecchong amar da, ta store-bot, DLC Sweets nang ta store-bo nangan. Te ei store-bot hi hon? Actually, iyagedi ami hobor no pedong, hintu ei bor dini noi, te ibe hullede, te ecche iyot ekkena gurinei mane somenei sebar mone hor, te manje bahut bahini goron, nanginon je bahut hissu mane hebar jinis bile nanan dhoronor jinis, ekdom quality, aro tar pore quantity, te aro ekdom healthy, te tar pore aro mane hygiene sangadik te maintain gore, te siyeni ekkena ami sebatte ekka somibong ekkene. Te so iyot banar, puri banar, bahut gome dale hi nang hoide bahut sap sutra gurinei ekdom hygiene maintain gurinei banar. Loge log gorma gorom mane iyot banei bunoi haban tara customer unore. Te iyot so hanye rude mane hygiene iye gurinei maintain gurinei banar. Te onyo iyot do ekka hygiene an bahut lage, customer unor ole mainly priority ole tara hygiene an degon para, jen nahi hissu hade osubide noi para. Te aro indi ekka bidire sobi sobongoi. Te so tumi iyot amar da age, te ole main owner bo, te hi hon bekkune hobor no pang, DLC Sweets, umuliyon mane hoi dong ekbar. Jai hok, iyot so bahut customer ecchon, ecche ole Brihospotbar, ecche bajar din. Noi, March-ot 2024-ot jormiyede DLC Sweet. Okay, okay. Sunor do hi holo da, 2024-ot jormiyede, ebo ek bojor noi bili. Te dainot ajole mane edokke sweets mane dogan bahut hom, te aro manuchunor ajkal ole hygiene quality lage, te jeni nahi iyot mane ta iyot dega jar so tumi. Te ami ekkene mane customer ecchon, tara loiyo dekkan hoda parsa guribo so. Te iyot balok durot durottun ecchon, Gautompur sittun ecchon, te aro onek jagattun ecchon so iyot. Te so, iyen bidirendi mui somongi, somi somo iyot onek somajje lab pelung, te tara bajarot ecchon, te bajarot ene tara DLC Sweet-ot mane bajjo ole somi biyondi mane, te hitte somi biyondi mane sen ekkena ami tarattun janibong so. Te amar iyot dega jar hi nang hoide, ama Changmar jador ekko bor bhei, te je mane iyen sweet, DLC Sweet hulli, te iyot balokkani jinis pai, te onek mane honokkan mane mela metban oleyo seye do te mane serve gore, ittun mane iye sweet supply de, te iyot ene yo mane onek customer nanan jagattun ene mane iyot tara hei paron de aramse. Iyot main olode mane sap sutra ekdom puro dol hygiene maintain oi. Aro se sittun bej bile mane puri ani je banan, puri sobji ani sangadik mane sot oi, ekdom puro fresh. Te ami Puranye loi ekkena hoda hobong. Te Puranye gom accho na nei o? Na, gom ong ba. O, te hokke eccho mane te? Ami ecche de, ana kono long de. O, te? Ekka bazar gora ecche, ene bazar din. Okay, okay. Te iye DLC Sweet to mane iyagedi hobor paj no paj tui mane hono homole iyagedi eja doccho. Mane gome hobor no pedung. Te engille bej guri hobor pang enette mui. Dam bazarot ole iyot somei pang. Okay, okay. Itte bole hotte thanede bazarot ole iyot olode sapa guri hebai na, iyot gorom gorom hebai, fresh guri hebai de. Te aro hi oi, tar jinisani bedo olode bidire banan ek dai, hingiri bananor ami hon no pei. Te direct baredi banebo. Oi, oi, oi. Sen ami hobor pei hingiri banan. Tar sapa guri banan, na hodora guri banan. Ei senotte je hono jinis hygiene-ot tenga didai bojong jinis no hana dorkar. Ama sorirotte hiyette. Mui aro bekkunore je je nahi tor subscriber, bekkun subscriber agon. Sigunore invite gurim, tara sapa guri hadokki, ar jate ami sastho puripunno thei pari para. Oi, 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 to hodan ekdom right. Mane, iyagidi hi oye, ekbar mane mui abodar ene mane first time dekkong ni, te somi siyonge, te ama da hina hoide puri habeye. Hintu siyot habene mane ene ene mane sittun dore mui jadot songe asole. Oi, oi. Actually mane tonani ekka sot lagede ai de. Tonaniyo puro taste oi, fresh, mane ekdom fresh, tasty puro. Fresh food de mane. Odilung do. Bare banai te dege dege ami bekkani hobor pei direct. Hingiri banan. Te bidire banan de ek dagi sini do ami hobor no pei do hingiri urodon na hi na hi hubot pele pele banadon ami hobor no pei sini. Oi, oi, na, hele na. Tenga dida hele gom, mane hana. Na gam tep tep porer oi, mane banade bidiredi. Siyen mane. Iyen ole tar ole ekdom open, mane puro hulo mela, open, somi palle akkedi. Alotte mane sini baredi tara dege dege banan. Naile je odo jat mane sadokki hengeri banan hengeri hi. Te ju ju doctor, toreyo. Te henjan tui mane to experience ekka sune sa mane. Gom lage te ai, iyot mane sap sutra guri hei paini, te asole mane aro ekkan banade sibo ekka fresh guri banai, te tonaniyo ekka sobji aniyo bekkani tasty oi. Ei senotte iyot ejidi ami. Oh, accha, accha. Siyen do dega jar ene jo. Te ekkan hoda jo, ajkal ole mane hygiene an bej lage mane, sap sutra an bej lage. Te je karone nahi mane ami bekkune hobor pei ekka mane judi sap sutra no ole jane hadeyo ekka hedekke lage, gom no lage mane. Te poranyo hodan bari gom lagilo mor, mane te je holo tenga didai mane hajor jinis hana, oni no? Oi, oi, te tenga didai ekdom mane nijo mane samne mane dega jar je hottoman sap sutra gurinei mane pet buribatte no hana, soriranotte ham de para, dol thai para, sastoan dol thai para, senotte yo hana tenga horoj guri ara ai. Te last aro iye last tendi mane tottun ekkan janibar se mane tui hi hobar sebe jidukkun nahi adamot mane hama Changma agon, dhuri lo, jara judi bazarot je ejon mane Diamond Bazar hole ama Changmar bazar hole su oi mane dhuri lo. Te hi hobar sebe tui mane, mane je iye gotte. Bekkunore ei message an dim. Ama Changma jidukku age, te ei hotel lo dole guri hadokke, sap sutro guri hadokke, clean guri hadokke, hon bolot gorom gorom jinijo hebak, ton battaniyo je Changma baneye dol tasty guri banai de. Mui tarare hom be, tara honobar bazarot ele, pet purile, jempai hebar mone ole, tara iyot ekko, ba mide jinis, puri, je hono jinis pebak iyot, bekkani pebak, iyot pei jebakke, tarare mui ei message-an dilunge. Iyot hadokke tara iyot. Oi, oi, te bohut bohut dhonnobad tore, Pranjinire, iyot doctor toreyo, bekkunore lab abi olo. Te jai hok, aro hakkene ekka amar da, bor bebo te ekka byosto age, te iye, iyon, mane hi hi mane thai siyen ekkena guri mane mui degebar sem. Ama Changma jidu tara bekkun iyot hadokke. Dol dol mane test food hebai. Fresh mal iyot bekkani pai. Hajjon iyot sot oi, Changma pani iyot dol. Adeyo gom, ar dol dol jinis bekkani. Te jidukkun Changma idu bazarot ejon, unni ta handoi no degon, iri banan, iyot bare banan. Bekkani sap sutra bekkani dole dege. Ei hadokke. Oi, oi. Iye chehelong gom lagilo. De obo, lap pabi obo mui aro. Obo, thik age. Oi, oi.